Оскуола оҕото хайдах киһи буолан үүнэн сайдан тахсара учууталтан быһаччы тутулуктаах, онуоха психолог сүбэтэ-амата тутаах оруоллаах. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин эдэр психологтарын туһунан улуустааҕы корреспондеммыт Анна Семенова сырдатар. Эдэр педагог Анна Пестрякова ааспыт сылга Бахсы орто оскуолатыгар психологынан ананан кэлиэҕиттэн оскуола салалтата анал хос биэрэн, онно оборудование ылынан, шторатыгар тиийэ бэйэтэ толкуйдаан, дизайннаан оҥорон, чахчы даҕаны оҕо уйулҕатын уоскутар, сынньатар, дьоҕус да буоллар хоп курдук хостоммут. Оҕолор манна саамай сөбүлээн сылдьар сирдэрэ. Куда песок туох жидкай курдук слайм курдук дара үчүгэй тыытар мягкий там үчүгэй Төһө элбэх таһдьааны манна кэлэн Элбэх нэдиэлэ биирдиитэ да иккилиитэ Анна Ивановна Ольга Хохлаева «Тропинка к своему я» диэн программатынан кыра класстартан ахсыс кылааска диэри саастаах оҕолорго анал дьарыктары ыытар. Оҕо санааргыыр, мунчаарар, туохтан эрэ хомойор, хоргутар түгэннэригэр бастакы көмөнү оҥорооччу биллэн турар психолог буолар. Бу иһин иһиттэн ыгыллан ньиэрбинэйдээн кэлбит оҕону ылан бараммын туох буолла хайаата дии дии ылан кыайан кэпсэтэр кыаҕым суох буолла дии. Ол иһин бу кабинеппар ыҥыраммын аралдьытар тугум элбэх. Холобур бэйэм олоробун, бэйэм миэстэбэр, аны оҕо кэлэн баран клиническэй песок сразу түһэр. Имитэр, хайыыр, аны клиническэй песок ымнаҕас буолан оҕо ол бириэмэҕэ уоскуйар. Дьэ уонна ол кэнтэн мин вопростарбар арый аргыый маннык арыллан кэпсиир. Эдэр педагог бу биир сыл иһигэр түргэнник сөптөөхтүк оҥостон, үлэтин бэрт тэтимнээхтик саҕалаабыт. Бастыҥ уйулҕа хоһо конкурска кыайыылааҕынан тахсан, өссө да айымньылаахтык үлэлииригэр тирэх ылбыт. Салгыы эдэр киһи үлэтигэр өссө да былаана киэҥ. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Бахсы.